siia tulnud . me oleme miljardid . ja grupina , liikmetena on meil ka pikem ajalugu . miljardid lähevad veel tagasi Marten kuninga aegadesse ja mõtlesime , et teeme täna sellise kergelt kronoloogilise õhtu , et võib-olla oleks teil , aga ka omalgi huvitav alustada mõningatest vanematest lugudest ja siis rännata edasi kuni miljarditeni . et me kõigepealt mängime natukene kahte plaati , üht-teist kahelt plaadilt . ja mis siin ikka , see on Janu .
Janu albumilt Janu 2012 Anno Domini. Järgmine lugu on samast ajast. Neli aastat tagasi olime sama pundiga siin samas Käsmus, Käsmu rahvamajas.
ja salvestasime Martin Kuninga praktilise mehe plaati ja hea meelega teeks mõned mõnusad palad praktilised mehed teile. Valgu, valgu,
Päris lahe neid vanu lugusid mängida, aga enamus aega praegu mängime ikkagi oma viimast albumit. Nii et väga tore, kui meil paluti täna kahes setis mängida. Et see on erakordne sündmus, ma arvan, üle pika aja. Kus te kuulete meid vanu lugusid mängimas? Ja nüüd veel üks vana lugu. See lugu on ju päris huvitavalt salvestatud. Martin, sul on alati nii palju öelda, äkki sa räägid seda? Jaa. No, huvitav oli selle juures see, et salvestuse ajal olid kolm meest väljas, majast väljas, rahvamajast väljas, rahvamaja taga täpsemalt. Ja üks mees, Kristjan Kallas, rahvamaja laval kardinate taga. Tema oli niisama endast väljas, nagu tavaliselt. Trummide taga ja kardinate taga samal ajal. Ja meie kaks meest, kes olid maja taga, oli ühtlasi ka sipelga pesas. Sellest me muidugi saime aru järgmine hommik, sest et kui me seda lugu tegime, siis oli juba öine pimedus. Koidik ja pidevik. Ja lihtsalt niimoodi vahepeal niimoodi saare pealt nagu vaatasid sääsed, aga hommikul lähemal vaatlemise selgus, et seisime sipelga pesas. Ja sellele huvitavale sündmusele vaatamata oli kõik kontrolli all. Kõik see on mujal.
Paar aastat tagasi oli, äkki isegi rohkem kui paar aastat tagasi oli ajakirjanduses aktiivne debatt, et miks bändid peavad ööklubides nii hilja esinema, et miks peavad bändid minema lavale kell 1:30 öösel ja 1:30 öösel, aga kunagi pole olnud debatti, et bändid peavad liiga vara esinema ja siis ma arvan, et enamustel Eesti muusikud on kõige varajasem esinemiskella, aga tavaliselt televisioonis, kus siis tavaliselt 6:15 oleb olla juba kohal ja pilve olema ääles valmis tegema heliproovi ja siis mõne pärast kohe mängima. Aga selle järgneva looga ma arvan, et meil kõigil, vähemalt minul kindlasti kuulub see kõige varajasema kellaaja rekord. Nimelt meil oli siin külas üks Leedu filmimees, kelle arvates oli geniaalne idee seda filmida hommikul kell 4 Stroomi rannas. Ja, geniaalne oli see filmimine leppida kokku minul ja Martinil temaga kolmekesi ja siis õhtul pärast kontsert jääd, et järgmine hommik on see sama filmimine, tuleb meelda. Oi, kus pidi Peedut veenma. Oi. Aga sa ei kahetsenud sõna? Noh, lõpus, kui ma seal kohal olin, oli seal väga ilus ja tore ja mõistagi ühtegi inimest ei olnud. Aga jah, saada õhtul 10:30 peale laivi. Teada, ma arvan, meil olime just ka selle plaadi põhimõtteliselt saanud valmis. Suhteliselt magamata olek. Aga noh, jah, nüüd on see tehtud. Võite vaadata, kui te võib-olla nüüd selle eellooga teades, mis kell see tehtud on, Vilnius Temperature, ja leiab selle YouTube'ist otsides. Tundeid, mis su kõrvu küll ei jõua ja sest iga kord, kui avan suumu mõru keele totelt sõn on pea riivates põhja tasakesi tunnen haihtud ka mu kaunis kadu tagur pidi vaad. Kas sujub siin mu kallis kadu tagur pidi vaad.
Ja me oleme jõudnud ülemineku ajastuni. Tagurpidi vaal oli üks esimesi lugusid, mille me koos salvestasime. Ja nüüd enne, kui me teeme väikse pausikese, tahaksime mängida esimese loo, mis tuli miljardite nime alt. Kaua tehtud kaunikene vist võib öelda selle kohta. Kaua me tegime seda? Ma ei tea, poolteist aastat vist tegime seda ühte lugu. Vaat see on alles teos. Oodake nüüd. Seadke valmis. Allan tuleb. Never.
poolteist aastat on väga pikk aeg, et üks lugu teha. Kui te hakkate keegi lugusid tegema, siis palun tehke kiiremini lugusid kui poolteist aastat üks lugu. See tähendab, et albumi saad teha. Silmas oma jalge on. Mind on vaja sulle sinu kõrval, et kuulata. Mul on vaja anda oma kõrvas, et kuulata. Veelkord kuulata sinu selva. Serval annad juurde veel. Käid ja aina ajad puru silma, kuni täis on teatas. Sa kardad mud, kui kardad jääda ilma, sest mine tea, mis juhtub siis, kui lahkub sinu selva. Problem. Oh,
ja sa vaatad mulle silma. Armastus disainitud meile, kui millest on
natukene siit ära katsu sealt. Katsu natukene siit, miks sa katsu sealt. Oi. Katsu natukene siit ära katsu sealt. Katsu natukene siit, miks sa katsu sealt. Oi. Katsu natukene siit ära katsu sealt. Katsu natukene siit, miks sa katsud seal? Thank you.
samas lähes. Jaa, see just, mis kõlas, oli meie vast ilmunud plaadi nimi lugu Kunagi läänes. Ja üleüldse oleme praeguses pooles esitanud viimase plaadi palast. Ja eile Kristjaniga kuulasime mõningaid lugusid selle plaadilt. Ma sain iluti vinüüli mängis, me katsetasime soundi. Panime midagi tuttavat peale, mida me mõlemad teame, siis kuulasime natuke selle plaadi lugusid. Ja avastasime, et see lugu, mida me nüüd hakkame mängima, on tegelikult vanim lugu sellel plaadil. Selle algimpuls oli juba millalgi 2014. Koidula tänava proovikas. Vana hea Koidula tänava proovikas. Mäletan. Ja siis me leidsime selleselt voice memodest, leidsime üles ühel hetkel, et ma ei mäleta, mis see töö pealgiri oli, aga eks ta mingi radioheidikas oli. Ja selle loo kohta on ka öelnud Tõnu Kõrvits, et see on tema lemmik lugu selle plaadi peal. No siis küll mängime, jah. Tõnu Kõrvut! Lähme nüüd, ma siis ei ütle. Räägi jutt lõpuni, Raul. Moment on läinud. Raul, lõpeta üks asja ära, siis alusta uut. Nõttus käi minu hinge torkimas, mu harjumus näi, et siit teeni. Aeg vii. Ma ei saa sind sõndida, must välja minema, kui küpsan aeg tean ise lähed saa.
Mind üldse ei huvita tegelikult see jutt enam. Aitäh tähelepanu.
iga päev on ise moodi filter pea. Teile. Ega külm ei ole? Ei ole külm. Ma hakkasin korra juba muretsema. Igal juhul positiivne on see, et järgmise loo ka saame päikse välja. Ja päike tõuseb.
astun peale miljon päeva ühe lõigul panid õla minu peale panid õla aitab suurest kunstist, nüüd hakkab reivima.
maailma üssa, singame valgust valude pessa. Olendid tantsivad maalitud südame, poolame uuesti varjude rüüta. Me ajame tagada enese sava. Me ajame tagada enese sava. Me oleme olendid, oleme vabad. Me oleme olendid, oleme vabad. Vahel süda meid kui leiba, murrangu kisk ja varju heidan. See pole nii, et ma ei hooli, kuid iha pillu oman on. Vahel süda meid kui leiba, murrangu kisk ja varju heidan. See pole nii, et ma ei hooli, kuid iha pillu oman on. Puhasta ving, tuli, tuli sisse, ta puhastas mind. Tuli, tule sisse ja puhasta ving, tule, tule sisse ja puhasta ving, tuli, tuli sisse ja puhastu. Aitäh teile! Meil on küll äärmiselt meeleolukas olnud, selline tunnete virvarr on läbi käinud. Ja osalt öeldes
tänane esinemist ma tundsin sellist tavapäratut ärevust. Ma arvan, et see on midagi seotud sellega, et oli tarvis tulla kõigest mõnisada meetrit kontserdi paika ja üldse paika, kus ma päris sageli käin ja käin jalutamas niisama siin ja käs mu pood on siin ja sealt sa pead kaupa. Aga nüüd me laulame oma viimase loo. Ma õpin sind hingama,
inimesed on seinatu all. Tabaka tuba des tabada.